Mba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Mba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Mba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Mileye yaya weti mileye. Mileye yaya mabwede weti mileye. Mileye yaya weti mileye. Mileye yaya mabwede weti mileye. Mama Ngunga tulu bingu tulu weti mileye. Nanga zalemba tulu kokotele luwena mileye. Mileye yaya weti mileye. Mileye yaya mabwide weti mileye. Tata yo kuna fula e. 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 Bakulu beto yo kuna fula e. Tata yo kuna fula e. Bakulu beto yo kuna fula e. Tata yo kuna fula e. Mu lulendo bakwizila batata. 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 Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila bamate. Yaya tamana mayange mu mazulu e, tata na bayeto tunamanana. Yaya mu mazulu e, yaya na bayeto tunamonana. Yaya tamana mayange mu mazulu e, tata na bisimbi tunamonana. Yaya mu mazulu e, yaya na bayeto tunamonana. Yaya mu mazulu e, tata na bayeto tunamonana. Yaya mu mazulu e, yaya na bayeto tunamonana. Tara, lia, lia, nkembo, tara, lia, lia, nkembo. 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 Balombelo bakota kwawe. Mwe bondo, mwe na mase. Babingule bakota kwawe. Mwe bondo, mwe na mase. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Boni bawe. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. Boni bawe. Boni bawe. Bavwenti batumba yo. Bavwenti batumba yo. Oh, yenge keno. Oh, yenge kieno tuluveni. Batata yenge kieno. Yenge. Bamama yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Bamama yenge kieno. Yenge. Batata yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Babo tukubamane. Ngeta. Tubongele bibuka batata na bamama. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi. Kuna bantu ntekolo tisongaka. Ndiena tata Sola Diomi Kwiza musi Ndamba mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Nsunzi mu kimbangi, bo ntwadisulu ya kumi dia mina. Kimokisi azimbana munda tsema mbongi la kwa tiya, kuna batata na mama, nsileno ndemfu. Tutondele. Ka bitini tubele, tuka mpe bitini biakaka. Tuka bitini bitariri nsangu za kintwari. Ngati kwe tata vo mama bakamane kwa nsangu zi kututariri ha kati-kati dieto azimbana munda tsema mbongi la kwa tiya. Mabanza ma kumubuminini, nsangu za ku malo, peleko bu tutama kwe yimbilila wa, bu tutama kwe kubamira wuka, mie ko kabakuri mu kutusila mu mbazi kuna batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka mwa titini tia nsangu tibakamane kwa tata Miansunu, katusongeleke ku tinata. Yandi wo nti, mu nkubamanu tubeleke azimbana munda tsema mbongi la kwa tiya. Mboko ana mwelo ana mama yitelamaneke ana yibelekengaka. Babo balweki bizi kututarisaka bakoteleke bo, neti bo bakambaka, mu ngolo zo zikotele nawu, énergie yikotele na nawu, mama telamaneke a mwelo kabela lendaka ko, bo kabwiriki hana, moda bo tsaka ti sekokele, bitini ni hana kwa mpe bisukini ni katulwenga, katubanguriri nsangu, buna batata na mama tusileno ndemvo. Tutondele. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka mu nsangu za bakutusiriri mu mbazi. Bonso kwa bu kambaka na bu tiwoko, na bu songo ha kati-kati dieto, azimbana munda tsema mbongi la kwa tiya. Mfumu Malanda ntangu vasiri ntangu, kakwa ya babwingi. Katutelaka ti, tabakeno basikama, tabakeno bakubama. Fulu tia wuti, ka tiena moda bifulu bia bonso bonso ko. Ka ha wura, samu wira wura. Buna bu tukwizaka vava, ka tufweti vutu baka mu mabanza malembolo fwanakana ko. Ka tufweti vutu baka mu mabanza mavutu yambukaka ko. Ka bu tukwizi kota kwa kufwa fini zaba nti nge tata nge mama. Mbuka ya weturiri nti, bitini biakaka wenina, feni bâ mu nsikamanu, feni bâ mu nzimbutulu, feni bâ mu luwawanu. Bungu mpeve ya bena Kongo, matunga tunga. Ngati bo tama kwizi kota kwaku, bu bele mu nzimbutulu, bu bele mu madimba, ngati mioko baketi kuturisila, peleko baketi kututurisila. Bungu bu luri mana yambula mabanza meno, bawu bavutu kotela kani, bavutu kutulwengesela kani, na bakutusongaka ntangu vasiri ntangu. Ntama tutuririki, kaka lutama kutubakula ko. Ntangu vasiri ntangu, diambu dia wudio batuzonzelaka dio, eka ntula ha kati-kati dieto. Mia nguri mi kututariri ha kati-kati dieto, azimbana munda tsema, tima tia nguri tie neto ha kati-kati dieto ni kumi dia mina. Beto bo tutama sambilila. Beto bo tutama natina lusambulu lwa mbandu eyi. Bungu batutelele nti nza yeti sengomoka, nza yeti ningana mu lulendo lwa tata Mampungu Mpungu Tulendo. Kani nti bita sa nza ya sengomoka, nza ya ningana. Wuma wo tasileno ngolo, tabakuleno. Ntangu vasiri ntangu, ntangu zazila, muntu kabele kwandi mavanga mana, Ma mu lutumu lwa yandi kibeni. Buna bu kata ma wayila, mu kata ma banzila kwandi, ni buna kata ma sila. Kâ bwabu batutêlele nti, bu tuta ma kala marambu, tabi tabâ mu mitieno. Bungu tayayana nzila, ka tafweti bâ mu luwawanu lwa beto kibeni ko. Ka tafweti bâ mu luwawanu lwa bisi Kongo ko. Ka tafweti sala mu luwawanu lwa mpeve ya bena Kongo ya kulumuka mu dimbu kia mbawu ko. Kâ mwira batutêlele, azimbana munda tsema, samu wubutukiri ha kati-kati dieto ni kumi dia mina, ni dio dita ma songa takala marambu, tabakula nkati ka lusambulu. Mfumu Malanda ntangu kasiri ntangu kakamba kati, bu twenina mu nza, babingi ka tasambili ko, e muntu mpe ka wasambili ko. Bungu mo ntangu amu, bu ta ma baluka, yirikiri mavanga mo makutuliri, mboko ku manima, mora bakamba mu lumputu ni regretter bu kata sa kanti bimbakiri, bungu kubela wasikama ko. Bungu ka tasala basikama ko mu makati meto. Ka tasala basikama ko mu lusansu lweto. Tala basikama twena mu lusansu lweto. Buna bu tuta ma kwe diati, mu kwiza zaba nti diambu di ka nalenda yirika dio ko bungu ka diena mu luwawanu na beto ko. Kâ tala ma diambu tukwe yiriki. Bungu tayika Bakongo asika ha nkanda mamba tukwe yaka me. Bungu mo matulekele minu, mo matuta ma sila timinu. Ka mena ma timeni meto, ka mena ma timeni tieto ko. Ka tiena tikwabi tieto ko. Biakaka kwa tuta sila timinu. Kâ bia beto kibeni ni ro biena ka tuta bia zitisa ko. Ka tuta bia silekela minu ko. Tiangu tuta mona mpasi zazingi. Kâ mwira kumi dia mina bu kizidi, wizi kututêla tia ntete tatoko viluka. Meko tubongele, meko tulongokele, meko ma batutuliri mu kati-kati dieto. Kâ mwira kumi dia mina têle ti kani. Bwabu mio mia milulongokele ka mia wa ko, toko ni mia tula ku ndeko, ni mwina wa ntete wuta ma songa mvilukulu. Bwe ko tubele, meko tubele kwe vangi, meko tubele kwe sariri, meko tubele kwe yiriki. Bo mpe bu tubele kwe yiriki, bwaka mpe bele kwe be pusa, tubele kwe pusa. Kâ era, bizi tula bonso tiamvu, mu sabuka tio mu kwenda ku lweka luna lwakaka. Tabi ni kumi dia mina, tiamvu tio tieka ni kumi dia mina ha ntadisi eto. Ni mavanga meto tufweni sungika, ni ndiatulu zeto tufweni sungika, ni mabanza meto tufweni sungika, ni mayindu meto tufweni sungika mu bubote, mu vwama mu kumi dia mina, mu kumusungamana na kumulanda. Bilumbu biabingi, tulendi lusambulu mu mpila ka mu mpila ko. Kâ mwira kumi dia mina kata ma kututêla kwa, tabâ mu bunsungu, tabâ mu kimuntu, tabâ mu luwawanu. Mavanga malembolo tisalu, talosa ku yandi ka mena tisalu ko. Ngatu takala, hana tuwayila tata Mampungu Tulendo, mu kala marambu, mu tomo landa nzila yina yadelakane. Tabi, ni mu vwama mu kumi dia mina, ni mu sungamana kumi dia mina, mu kwenda ku mantwala. Babingi tusambidi, mabundu ka mabundu ko tubele. Kâ bu tukeri mu dibundu dia kikulu kia nsi, bwabu mitieno mikokele. Ntieno mikokele, e ntieno mio mia vanga mita ma songa. Mfumu bu kudifwa katutêlaka ntangu basiri ntangu. Be ku nsi za nzenza, bu kasonga ti kumi dia mina kwa sesile tiebu, landile tiebu, bimbangi bia katutêlaka kwa bo be mu nsi za nzenza. Kâ beto twe ha kati lwa butukiri kumi dia mina, ka tuta ma songa bimbangi ko. Ka tuta ma songa buna budelakane ko, mu tomo songela vumi dia kumi dia mina, bungu tubongele lusambulu, mora bu tulwataka binkuti bia beto kibeni. Bu ta ma bâ mu kati dia tifulu tiaku, lumu ti mvwatu yo wuni lwata, ni mavanga mana madinga mu sarila. Lumu ti wo mvwatu yo wulwata, ni mavanga mana mpe dinga mu sarila. Kâ kumi dia mina, kata ma kututêla, tasambilila mu kati dieto. Ka tuvutandi sambilila mu tinsuni, mu kwe landi kwa ngati kanti. Bungu lusambulu lolo bakutulongese, na lolo bakutunatinini. Tinkuti kwa tiena, bu lwata, bu duka ku nganda siri katula. Kâ beto kumi dia mina kata ma kutêla ka lusambulu lwa yandi ka lubâ tinkuti ko. Kâ lwabâ mu kati dieto bonso, luwawanu, luzala na nsunia. Bu tubâ mu bunsungu, bu tubâ mu luwawanu lwa kumi dia mina, nga tazaba landa, nga tazaba nunga, nga tazaba wungula, mio miamiansoni mita ma kututula kati-kati dieto. Bungu mbandu zibele ko batutêle nti, kumi dia mina bu dibutukiri ha kati-kati dieno. Mie ko mutula mu nza. Mie ko mia lubwabana na mio. Kâ beno bu lusikama mu kumira mina, miakaka ku ndeko kwa miyokela ka mitula kati dieno ko. Batata na bamama, tasarileno ngolo. Tasarileno ngolo mu landa ntieno mia kumi mikokela ha kati-kati dieto. Ngati bunsungu bwatomo moneka. Ngati bumpungu tata bwayala ha kati-kati dieto mu buna budelakane bufwanane. Beto ni wo tutokolo bakula musamu mbazi wa tata na mama tusileno leo. Tutondele. Luzolo lwa Mampungu twatombakeno lo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Makane matukwama tafundisaka mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu bungu dia bimbangi twasolangeno mio ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mamanso ma busafu twalusakeno mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu bifu bio bia nsende twavuzukeno mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu mikisi mia banzale twakwabukeno mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu misebo mio mia mvuza twayosangeno mio ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu nzatolo za nunga twavwametieno mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu nzila yo ya kano twanamateno mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu mvumbukulu a mionso twawobokeno mo ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Mu nzila ya miawila ya bimbangi biabionso ebaleba. Ngolo zandi na ke bwatsonama, malamu dikimeno mununga twenina mu miamiansoni. Amani mama Matsoua, mvolo se ntware se baleba. Ngolo zandi na de bwa tsonama, bala moneke minu, mununga twenina mu miamiansoni. Mabanza mu mia Théo, twakwa mietieno mo e baleba. Ngolo zandi na de bwa tsonama, bala moneke minu, mununga twenina mu miamiansoni. Mwinda mwinda bwa kikanono, mala moneke meno, mununga twenina mu miamiansoni. Mwinda mwinda bwa kikanono, mala moneke meno, mununga twenina mu miamiansoni. Mu lulendo lwa mambongo, nza eti sengomoka, nza eti ningana. Mu lulendo lwa mambongo. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Bimbevo bia bingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Bimbevo bia bingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia mbunga. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia mbunga. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia ngunga. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia ngunga. Oh, sengomoka, ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia ngunga. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia ngunga. Oh, oh, sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa mambongo. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, bisala, bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, bisala, bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, bisala, bisala. Oh, tabavilukeno kweto, bamama tuvilukeno kweto, sala bisala. Bimvwama bia nza. Angola kwe ba mama nga ti tanunga. Bingwama bia nza, zola, zola kwe ba tata za, ye. Zola, zola kwe ba mama nga ti tanunga. Oh, kumi dia mina ni twarisi eto mu Kongo. Kumi dia mina ni twarisi eto nga ti twanunga. Bingwama bia nza isa. Oh, kumi dia mina ni twarisi eto mu Kongo. Kumi dia mina ni twarisi eto nga ti twanunga. Bingwama bia nza. Oh, zingu tia mazulu ka tiena nsuka ko, tia, ye. Zingu tia mazulu ka tiena nsuka ko, ngala bisala. Oh, bingwama bia nza isa. Oh, zingu tia mazulu ka tiena nsuka ko, sa, ye. Zingu tia mazulu ka tiena nsuka ko, sala bisala. Oh, bingwama bia nza isa. Oh, bingwama bia nza, bingwama bia nza isa, sala bisala. Bingwama bia nza isa. Oh, bingwama bia nza, bingwama bia nza isa, sala bisala. Ntoto wuningane, embonge, embonge ya kimpa. Mbazi zonso zifukama mu kunda, yembaleno nsangu za nze. Omboleno, kuna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide, e bansana, omboleno, nsangu za nze, kuna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide, kemini kokini bantu bayangalale, Mbanza Kongo yeka mu nzakati, wubayokele weka mu nsangu, kembeleno yaya Kimpa. Omboleno, kuna zulu e, kembeleno kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide, omboleno, kuna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide, matondo makuma bundu tukuveni, beta Mampungu mfumu makanda, watuveni yaya Kimpa, bikuri mu Kongo dieto. Omboleno, kuna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide, e bansana, omboleno, kuna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide, e mata Mampungu Tulendo, nkembo kuta mu wa kuri keto, nkembo ku bakulu bamana nunga, nkembo, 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 omboleno, kuna zulu e, nkembo, nkembo kwe yaya Kimpa, mikatele mitswikide. Omboleno, kuna zulu e, yaya Kimpa, mikatele mitswikide. Omboleno, kuna zulu e. Balongo tukubamane. Ngeta. Balongo tukubamane. Ngeta. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Matondo mamingi diaka tuyangalale. Batata na bamama, yenge, yenge kieno. Yenge. Tutondele, yenge. Yenge kieno. Yenge. Yenge kieno. Yenge. Bon, je dois pas me présenter, je sais pas, meno ni Mama Zebi Pauline. Ndiena mwisi Ndamba, mwana Muvimba, mutekolo Ngani, mutekolo Kahunga. Ngeta. Comment on dit ? Donc, ça, c'est le siège. Et nous, on a autre chose à Paris. Donc, Kumira Mina, qui est notre guide, qui est notre projet pédagogique, et on doit suivre ça. Voilà, donc le projet pédagogique, on doit suivre ça. Et Bifu Bieto, c'est la façon d'être. Bifu Bieto, ni notre, comment on appelle ça, convention, en fait. Parce que Ngunza, c'est la façon d'être. Donc, faut être diatila mu ndiatulu ya mbote, nzoni za mbote. Et les mamans doivent être de l'avant. C'est pas les réunions de samedi ou de, je sais pas, de toutes les fins du mois, mais il faut que ça ressorte quelque chose. Moi, samedi, je vais assister et puis on va voir ce qu'on peut faire. Et les mamans, vous devez faire beaucoup d'efforts de pas toujours être en retrait. Voilà. Même mazono kuntele mbila. On me dit, maman, mba tuta manga une branche. Tintala tuta manga. Ntele, oh, mo tia tintala. Bon, tintala tuta manga parce que tu es parti, ça fait très longtemps. Et ka buta tomo vutu bako. Donc, beno lufweti kungana ngolo que de me lorgner ou de me regarder. C'est très compliqué, hein, quand même, de prendre la parole devant tout ce monde-là. Et quand même, tout à fait. Il va y avoir une ngunza. Mais à Paris, je le fais, il n'y a pas de souci. Mais ici, c'est très compliqué. Voilà. Et je commence, parce que l'autre jour, j'ai écouté quelqu'un qui parlait sur TikTok. Il a parlé de Kumira Mina. Parce que j'envoie les choses aussi. Je mets des choses sur les réseaux sociaux, Facebook, partout. Et puis bon, Tata Milandu aussi, tout le groupe fait le travail par rapport à Facebook, YouTube, tout ça. Donc tout le monde ne regarde que ça. Donc, mfumu, vrai tala bata mutala ku Mputu, kwa kwansoni. Et il y a beaucoup de remerciements, malongi ma kata hana. Voilà, donc c'est tout ce que j'avais à dire. Matondo mamingi. Matondo. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele anti ya mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Ngati bo balandila mbongi balanda mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Ngati bo balandila mbongi balanda mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Taseno mu sinsa. Tibonga tambuli mfwelo ya ti mu sinsa kasidi. Tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Tibonga tambuli mfwelo ya ti mu sinsa kasidi. Tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Tibonga tambuli nzokolo ya ti mu sinsa kasidi. Tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele anti ya mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele anti ya mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Ti bo balandila mbongi balanda mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Ti bo balandila mbongi balanda mu sinsa. Beto tutekele ana mbongi taseno mu sinsa. Balongo tukubamane. Ngeta. Ka bu twena mu bunzonzi ngati kwa tata vo mama, siri na zu ntete tayokesa zu kwa mfumu, buna batata na mama, tusileno ndemvo. Tutondele. Batata na bamama, nsileno ndemvo. Matondo. Ka tia ntete, ndiena tisonga kwani, ndiena tata Banzuzi ya Diambazi. Ndiena musi Kwimba, mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Nganda. Mu ndiena mbangi, muntu wa lusulu, ya 10 ya bina, buno batata na bamama, ni mbote mbote zeno. Tutondele. Kwambila kwambila zeno. Tutondele. Yenge yenge keno. Tutondele. Ka batata na bamama, wa bataka tiya zimba na mwinda tsema mbongi ya la kwa tiya. Ka twena na ntwarisi ko, ntwarisi ya beto ni 14. Beto babonsono ya tuta muna vava, matondo na nsayi mpe yayingi. Yeka 14 ntete dia tula, mbikululu za tekela. Ti 14 ditama kwiza ko, mpasi malema ya nkama kulu mia songa mi mitama yilama bwabu. Beto bansoni mia tuwaka e mia tawa. Yeka 14 bu katele buna, mpeve bu yitele buna, bu bwana yeka, bu bataka nti, zeka nsilulu to, tika timbangi. Wu zeka bu bwana, bu bataka mu lumputu promesse. Lutelele ti, beno lwamana sa kwa mu ntinsa, lwamana vwama kwa mu 14, lwamana dia sarila kwa, buno malema, na mpasi, na zimfwilu, ka luvutu za mona ko. Ka tata Mampungu kena muntu ko, wunaka ko, wuto wubanza kasa ko. Mais Mampungu bo kataka nsamu tele. Bo katele mpe ni buna mpe wuyilamana. Eka ku beto, tuwiri kani dio di tukanini tata Mampungu. Mu 14 ni wo mpe dina. Ngana bwe tuta sarila. Ngana dia tuta sarila. Ngana dia tuta landa. Mboko, misamu mina mia kakanina yandi bo mita tubwila. Bwe tuta ma balela. Wu bwe tuta ma sila. Wututala, yiyabakana kwa kwingi, ni bunkuta bwa bwingi, e zimbakane tino, tata Mampungu, kanina katukanini mu 14. Ni wa tutatu butati beto mbangi za 14. Ka tuta mela. Ka tuta na yirika ko. Nsamu buna kwa bo wutula nge yabakane. Nsamu buna kwa bo wutula nge babale. Tindoki bo titula nge, nge tumolo yabakana ko, akwingi, allez, wakavutu tina ndoki. Mais zimbakane ti wamana bâ mu 14. Na kani yandi kwa, watoko bukuta bikisi bia mwatu bia kuba. Ka kwiza vutu telama a nge ko. Mais wo kwa bakiri kwa mwati ndoki nga bu yawi, ni yandi mpe ta tina. Ni kwe tuta kwenda. Ka buna ko nti bu tuzonzela 14 dieka bo batusikiri bravo kani. Ka muntu wa kukusikila bravo. Mais tata Mampungu mu mina mi kakanini ya beto. Beto, bu tuyirika mio. Yandi ni tambula katutambuli. E yandi mpe ni zangula kakuzanguli. Taseno mu ntinsa batata bamama. Mikunga miamiansoni meni yoka. Biabiansoni sala bisala mu nza. Mais bieko bikwenda naku. Bonso 14. Mfumu mbangi ze koko zakasiriri, lumeza zakatambikiri, 14. Mais si tala mu mbangi zina bobo zita kwe yende muna, mu bene na tala wizi vutu butuka. Ku 14 kasarila ro ko. Bo kasarila ro. Mu ntangu ya kata kwiza bo kasarila 14 ro. Bo kavutu lubula mpe. Babo. Wu mpe mu kuna ku bene nani lubula katoko lubuli. Bo bata kwe butuka. Babutukiri. Tala nge butiri mwana wo. Wa mpila buna. Mais ni hana atela ka mfumu nti mwana bu kavutu kuyula. Mama, ko nga nge zoba kwa re. Wu tata ke, ko nga nge zoba kwa re. Parce que ti yandi siki tilubukila. Eka beto. Taseno ngolo batata na bamama, buna mutele wonde mbo banenka solo. Etia. Twena vava nza, nkonzi ame, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena ya velela, nkonzi ame, ni yo tusimba. Twena vava nza, nkonzi ame, Nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena yavelela, ngunza ame, ni yo tusimba. Mu nzila kimpeve, velela nzila, kione kevwama va ntoto, bu twena vava nza. Nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena yavelela, ngunza ame, ni yo tusimba. Mu zola Mampungu, velela nzila, kione kevwama va ntoto, bu twena vava nza. Ngunza ame, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena yavelela, ngunza ame, ni yo tusimba. Bu twena vava nza. Ngunza ame, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena yavelela, ngunza ame, ni yo tusimba. Bu twena vava nza. Ngunza ame, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu, yena yavelela, ngunza ame, ni yo tusimba. Balongo, tukubamane. Ngeta. Kaka matondo mamingi, ntama banza mu bunzonzi twena, e bunzonzi bwena tatamana mu yayi ntangu. Bu twena kati dia mbongi, twena mfumu mbongi, mfumu Malanda ma Ndebeka, mu yayi ntangu. Ngati meko katukubikiri mu vutu kutulwengesa, mu vutu kutuhana ngolo ve mayaki-yaki ya kati-kati dieto, ni dina twena songa, na twena vana zu kwa mfumu Malanda ma Ndebeka buna mfumu. Oh, nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Eh, yikubiri eta. Eh, yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Eh, yikubiri eta. Eh, yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Ah, nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Ah, nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. Ah, bena Kongo lukobele ba mu Kongo. Kokoriko. Ah, bena Kongo bakobele ta mu Kongo. Kokoriko. Eh, bakubiri eta. Eh, yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Eh, bakubiri eta. Eh, yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Ah, nsoso yekoba ko yena mpe. Kokoriko. Kobele ta mu Kongo. Kokoriko. Ah, Kongo Kimbangu kobele ta mu Kongo. Kokoriko. Ah, Nengwa Kempa kobele ta mu Kongo. Kokoriko. Ah, Mfumu Malanda kobele ta mu Kongo. Kokoriko. Oh, eh, kubiri eta. Eh, yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Eh, kubiri eta. Eh, yakuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Na Kongo luzolo kwa balulo. Kokoriko. Kwa balulo. Kokoriko. Dia mu Kongo. Kokoriko. Mikumi dia mina. Kokoriko. E lubakula ntana numa. Kokoriko. E lubakula ntana nunga e kokoriko. E lubakula ntana nunga kokoriko. Banlongo tukwamane. Ngeta. Batata Kimokisi, matondo mamingi. Mulutugeni mbembo. Ngeta. Nzena Malanda ma Ndebeka mwe Kwimba mwana Ndamba. Ntikololo kabisi mbembe kabisi kawunga. Mu kumira mina bitini biandi biabiansoni. Batata na bamama na bala, mbote mbote zeno. Tutondele. Kwambila kwambila dieno. Tutondele. Yenge yenge kena. Matondo. Matondo mamingi kuna bandu buntele keti bunzonzi mbele bonga kaka kantuka kutisonga ko mukwe se kwa mora kabwe. Bubu nzeka kutisonga ni bubonga kinzonzi. Mbiri mbiri makanda pio! Mbiri mbiri makanda pio! Mafwa yi! Ayi! Mafwa yi! Ayi! Wuba wuna! Wena meso! Mfumu na mfumu! Nganga na nganga! Nganga na nganga! Mfumu na mfumu! Bana bafwa! Bana basala! Bena Kongo! Nzila Kongo ntemo! Ingeta, tayangalakeno mu ndunzi kilu neni tu mu nsaku Mpanzu Nzinga, Kilongo Maza Yuma Yala. Mona mona wawa tala tala nungu lulemba. Ingeta! Ingeta! Matondo mamingi bu ni tisongele vena malanda ma ndebeka. Bu mbele kimokisi. Bo babaka ka bakatulaka ko, nako banaka tikalu tia zulu. Bu kweka batata kimokisi, ndenda tâ ti nzeka mfumu kinlongo. Bu ndendi tia tambula kimfumu kia kinlongo. Ninga wamana twarisa nkangu, wuna mu kinlongo, mfumu wena mu kinlongo. Ka mokisa, ni nge, bo ba bimokisi bika kaka, mfumu kia kinlongo, ni bika tambula, bungu bisalu bieto bansoni bia tuka sala, ndenda bawu mpe ka nsila kani tima ko ni sala bata kwe sari, buna ndenda tula, bon kinlongo tama kwendela. Mu kimoko tuna ka bimokisi wo biena, kinlongo tuna tia singasa, hana tutambuli yo. Mfumu mbongi, wa butieleka bungu wa mbongi, twena, mu kwe samune, mu kwe sungamane, mu kwe kwezike, mu kwe delakase, bia nkama kulu, ninga kimfumu kia mbongi mpe kia tu singasaka, kia tu tambulaka, na ntela ka mata mata ko, ka busa busa, ka mantambulila ko, ka bunsungu. Bu kwe tambulila kwa musamu kuzebi awu ko. Bunsungu busiri? Nkatu. Ko katunana kwa mpamba mpamba, paparala kwa mpamba mpamba, bonso batêle ti, ka ko bantu ako tumwina nsayi, ka ko Mpungu Tulendo. Lendo. Mu bungu dia tia ko bantu ako, ambe muntu ni kwiza kuzisingasa ko nsaka ti, hi, ngwaku, hi, hi. Kani, kati, hi, hi, zoba, hi. Ka Mpungu Tulendo, buna bu wena mpe ni buna kakutambulila. Wo ka nkono mpe ni wo kakuyikila tala manga kata manga, yandi kakuyambula ko. Ka beto na beno, tuni ba disu ku ntaluka, tuni ba hypocrite. Mbo tukwisingasaka ku ntia kati, ka mita mito kutu tala ko. Mbo tukwibelaka bwabu. Nsangu, batama kututêla ega. Tutekela mbongi taseno mu sinsa. Bimbangi bibeleke ga. Nteleke ku tata, sungamana bizizi. Tala ti nsusu yibele kuna zulu e kuneke. Bakiri nsusu ya mbakala ku zulu malanta ye. Kuti mwena nsusu mu zulu na zulu mora kaboka na bo, na bo, na bo. Nsusu yalo ku zulu malanta kata vula baka. Ka toko tekela mba ku zulu malanta, nsusu ya ndomba. Maka ya notini yala kaka yala nta kata papala. Ka zulu nzobo biba basekelaka. Mpapala kata papala. Yandi wo kaka mpe bu kayelele. Ka mu 4 heures mwa mu bu tubele kwa haha. Ka 3 heures à 4 heures bele. Yandi wo bu kata kuba wo mulumi wo mukuluntu. E kuna bakubiri, kuna bakubiri. Yandi babandakene wo babolo kata kwenda ku zulu malanta, wo nsongele kuneka, ni wo babele kata kuba ko. Waka we momo na kolora maladi, kubiri mwamu. Bwisi bu bwisi tia bakokele. Kidebela kata debu, kakala kokoriko! Katule wo, debele wele ya. Ni wuri kata wurikila yika kakuba kata kuba wo. Ngana nata kuba wo. Yandi wo mpe kakubiri buna mora ni zebi mitinu, mpe kata vutu kuba ko. Ni be kuneka kunde kuna ndeko bata kubaka. Yandi wakaka wasekele bakokele, wakati muna kantele yandi wakani mundu kata kuba ni tala wakata tala. Kata ndi kuba ko. Mpamba ko nta wata lukolo me. Bata kati, meno lukolo, meno mula nati lubakila ka mabuku ako. Mi be yilamaka mu nza bie tika muntu ako taba tuma, meno moni longokelaka. Bungu muntu na ni fonda misamu andi, ni zonga misamu miandi, bo ni têla ku ntungula, bo baka like, like, like. Bo kazonzaka misamu miandi ngati bantu ba like, ba like, kabaka kami mipata. Ka wata kwiza mu bunsungu. Wakazebeseka ntaka kela mipata ko mbo katsangula bunsungu, mana mana wuna ntini, baka. Wubote na têla buna boni na ngati butieleka bazabakana. Meni boni sila kati minu. Na bwe ti tala bantu bafuluki bata kwenda, ka buna nani salu. Ka wuna ti ta songa timbangi tia ta monika ba yandi kaka. Ka timbangi ni tia ti tama moneka, meni wo ni landa. Ka ba mputu, ka ba mvwama, ka ba kantia bitezo, meni yandi ni landa. Bungu bantu, mpila zazingi tuna luse lwa ntoto. Bungungu ni batomo toza mu nza ya mvimba. Bana mayela tala bunsungu, zololo, tala kani yabakana, yabakana bonso, tata Kimokisi batusongele yawu. Kansi takaleno ha magambu ndenzi. Nsusu bo kena na kena kuna zulu. Bungu ka nge ntoto aku nge ta wa tuma tia baka ku meti na bakwani mu zulu. Mu zulu mo nzeka wani mu kimpeve. Bungu mona mana tati yandi bakala me bakala nukuba mbe kuba. Nona kwa tu, nona. Meti na bakwani mu timpeve nge tienda yari kwa kwa we. Nge mukuluntu kwaku. Lemba na kumira mina. Ka lemba nako, yokele? Lemba na kumira. Ah, lemba na kumira mina. Matondo mingi. Yandi we kuneke. Nsusu yoyo tala wakaka wa ndombe bweka, mukuba yandi asiki mpia, buzitu bwandi kata mu hana. Ka lenda kuba kwa, titi kana ka ni kuba ko. Buna mpasi bwazi bwa. Bu kasala ni kaka siri kuba. Ka kwe tula kunebe wele kuba. Kako beto lasi tutumonaka yo. Domination tumonaka yo kani. Muntu wa lubuka na wa lwenga ni bo kabaka. Ambo bu ni dinga na tungana na ntini baka. Kani. Yandi kasa kwandi. Bosi bu tusiri bwabu. Menga na nta kuti bo tata ke mokusi bika tilokela, menze mfumu tilokela, menze kabonga. Ka busira bu bunsungu ko. Na mana mu bonga tilokela nkono weka, nandi kata lenda kumbongele tio. Ngati nkono wa lembo lungana ko bawanso. Ka tala babu tasingana, bu mu singa tasingana, menze mukanga nzila, nzeka wa mubi. Eko bamana tomo singana, mene tata nuvutu bonga bunzonzi ko, miamiansoni midelakane kwa, mene nsamu nuvutu dukisa. Ni buna babelanga. Nsangu batata kisambiri, ni muntu wazaba baka ambuka yo ya delakasaka misamu. Ni sa kwa tivwanzi ka bwe bela ni kakota ko, ti muntu wa yandi, bunsungu wabaka, ti sa tivwanzi la tekela, vwanzi baka, ka bu nzemeka, bunsungu wabaka. Tio ni tisambiri. Kâ nge wa tisambiri ta kwenda tuvutulu kwa yika, solo sonso. Wele vutu yika tiya ngolo, kwenda ko kisambiri ko. Tisambiri ntangu mu 14 mwe mwina kwa musambanu, bulemvo mu ntima. Nge bu kutibetola, mbo zaba ka bwe sungikila, ka bwe delakasala, ka bwe twarisila. Ka tala kuzaba kutibetola, kuzaba twarisa ko. Kuzaba mpe sungika ko. Bungu tutoko kutibetola. Ni hana babo batêla wo mu nza ya mvimba. Wo kutibetola, tata Mampungu mbo ka mu zangula. Wo tizangula, tata Mampungu mbo ka mu betola, bungu mfumbulu kwa kasarila wo. Ba diambu ngwire ba bimokisi, batumule songa, batata matondo mingi, miaka makulu. Ni buna bwenina. Mu mvita twena. Ngati ka tuta wa zaba ku mvita ngolo yi. Kongo dia Ntotela dibele. Ka bita ti Kongo nsilulu. Ambo nsilulu ni ze. Bangunza bayala Kongo. Kongo diyala nza ya mvimba. Kâ ngunza yela kaka mpeve. Ambo ni bo tuyala, nti tunata. Mu bungunza nti tunata, mu Kongo nti tunata mu nza. Kâ bu ni batêle bu dieka Kongo dia nlongo. Tuwisane? Ngeta. Kongo dia nlongo. A nlongo ni nti? Nlongo, bonso bata ti Sanctité. Bia bumpungu bidiatuluku mu lutumunu lwa mpeve. Kinlongo. Bunlongo ni bo busongelaka mpeve ku ma ntwala. Me ta landa? Ngeta. Muntu yo wena nzitusu ya mpeve, ni yandi we wa nlongo, bungu zebi kaba bitini. Wuna vuyemi mu 14 tomo dia nungisa, wena wa nlongo. Ta landa? Ngeta. Wuna vuyemi mu 14 nda kata twarisa, wena wa nlongo. Ka tala nkono wuna ku mu 14, ka wabele ti wa nlongo ko, bungu wafwanisi ti ko. Kâ nge beni mbo kuti tumpila ka mo ti sa wa nlongo. Ni hana batêle ti kani, bunlongo bwa muntu, tomo bwabakulaka tata Mampungu. E bu kata bwabakula mu nge, bu wizi kuhana lulendo lo luyôkele mpe, lubela mputa mbunzu mbangi, tina nti bwene ti kwaku ntinu bantu bata kumona nsayi na yita kuba baka, ni yangalala bata yangalala mu nge mio mita ma yirika. Ni hana batêlaka ti weka leader, weka charismatique, batâka mu lumputu. Mu salu tio ti kata sala, nanga mane. Lendi baka nsoko aku ta baka ta salu tiaku ka tita ma moneka ko. Kâ ku bantu ka batâ ti ninga ninga. A tala ti mvula vula kuku Kongo. Wo wena mipata miandi. Weka buka bu, mbaka kwenda nsangu. Bungu kweka nuka mipata ni bu luzolo ni bu lombo zolo. Ne. Bungu mpata bageni. Na ta landa. Ngeta. Tala kumbu dieri. Kâ wo lombo na mpata wena nguria bunsungu. Wo kuzi yeta na gogo, ni yandi kaka. Ena munyeka me, ka lombo na mpata. Nsangu batêle ti, bu Kongo dia nlongo tuka kwenda. Bwene nti, ti mia twalusulu mu lulendo na mu luve lwa mpeve. Mpeve ni nti, ka wena ko tutu bawo di kakala kaka kani. Mpeve ni lwenga, mpeve ni bakula. Ni bo batêle ti bonso, nsalu zinu kwe sa di mpila yimbele, 14 diaka kwa ntete mvilukulu. Ambo ngana meno ntia wuma nzena, ntia mavanga ma mabote ni kwe sariri, ntia mavanga mabi ni kwe sariri, bu ni kaba nze kabia, kaba, kani. E mama bu ni yirikaka me bantu mpasi wamonaka, e kaka bu ni yirikaka kabu kabu kabu, mika ni vuta mia yirika ko. Koko kani nti ni viluka kuweka viluka. Mio mi nzila mu lenda ma mibote mu yirika, ni mi nza kasila ngolo, hana vilukiri. Bu ku mini mana viluka, ni luzolo luka bâ naku. Mu luzolo ni mo batungilaka mu kintwari, baza bakabasanaka nsayi, na mpasi na miamiansoni. Nsayi bakabasanaka yo, bubote bwena ngwala, singasa bo bwende ku mantwala. Mpasi zena ngwala, nkundi ka lungu, lungu nani. Enda wabakisa, bungu nge mpe mu kutula mpe ndiari mosi. Lo ni luzolo lwa bantu. Mboko hata bantu, bu tuzebi ti bantu twena. Mavanga mole mu ludelakana ka tusongasa nandi, mu buna kata mwangana di, mwangana. Muntu na muntu ni ngolo katama sa, kayirika mavanga mole mu ludelakana. Ah, na bangwala tu, ka kani kani laba tima tiandi ko. Na mana tia laba buna bebana tu, bebana. A kani kani mufina ko. A kani, kani kabaka sa bubote bobo kata sa ko. Buna mo tubebana. Nsangu teti. Yandi bu kamwene ti, ha ntoto, leka kwa kani, wo tatuma, wo kwandi mu zulu. Ni bo banwanina, kwa ku zulu wakaka, ha ntoto. Andi banwanina. Yandi nta bo taka ti ta sa éviter misamu. Yandi nta yoka misamu kani, kayala kwandi. Katala kena ko, meno nazaba ka boni kwe siri. Bio ni bibulu. Ambo ka ko beto, bantu, baba hana ngangu zazonsono. Nge tutalamananga, bo tusilanga. Mbandu tama kwenda, ka yisila ya vutu sikirila muntu ko. Ka yeka, ya yikasana mayela. Yana batâka ti mayela meso ma nkutu yikasana bakwe yikasani. Tekela na tima, bakuyikiriri tima. Ni hana bata kutêla Kongo dia nlongo di kataka kwenda, tufweti bâ banlongo. Ninga wata ma zonzela, ntangu yeka bandombe. Kani ntiana nti, africanité kani bone bata kwe zonzela. Ivoirien mosi nta vuturula matongo. Vidéo mazuzi na télé, na lendi, tala mazonzi, tala mazuzi. Ivoirien siri vidéo watêle: Vous, les Africains du centre, vous êtes des lâches. Mboka tumutêle, ntêle ngeta, tinga se. Ntêle, vous êtes des lâches, les Africains du centre. Beno, africanité, l'Afrique yayansoni yita dinga ya vukana, bungu beno beni sameno lembana luta mia lembana, nta luta dinga bantu, biba luyirikila misamu mia ku makata meno, vous êtes des lâches. Oui, kita mpembe nandi. Têle, tala ku Côte d'Ivoire. Bo nsamu ka mita bâ ku telama tu telamaka, tutêle ka buta bâ, ka buta ma bâ ko. Tala ku Sénégal, mfumu yibele, tala bakasiri, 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 bantu bafwiri kale, nsamu mvutu yi yibakiri. Tala ni ku Burkina Faso, tala ni ku Mali, bata tuntumuka bo ni bantu. Ambo ka beno ntia samu. Mia luta mona ka luta saka ni tima ko, ka bantu luta dinga bizi bakulubakisa. Ka peleko wa te wo ti, Kongo ka dikulukila mu diela dia nsompa ko. Mu timbangi tiandi. Mbo ka beno lukwe sikiriri kwa bantu. Ni bo lukulukila. Ngangu za ngizi bakuhana za nsi kwa ntoto, nsi. Ambe nge mpeve yena ko. Ambe nge mwela wena ko. Mwela wa nge na wasimbisa wo. Kwa ku sansi ntangu yifwana mbo wuli wabonga wo. Ambe tia sarila mwela ko. Taleno bantu. Muntu tuzonzele pari titio ku mbanza Mputu. Ambe ka salu basiri batêle diena a. Amena weri tina misamu papier bene kwe sari kwa. Ngana butêle kwa bungu. Wa butêle ke mu ambassade zo liste za bata kwe turi. Mais bata tambula, ba maçon, ba matu. Donc, ba éleveur, hein? C'est-à-dire, bisalu bio bilomo salaka ba Français, bio bamonaka bia buzoba. Ni bio batâka hanina nzila bungu ba bene ka buna basala bio ka mbita nsi bena. Ni bio batâka hanina nzila bungu, bibunda na bibunda ka bio ka bata vutu lenda ku butu babaka ngolo, hein? Bantu bena ngolo. Kâ, ni bata mona. Bungu ka tula kuna babi ku kana mikanda. Ni nguria safuna ni mpana ni mosi ta zonzele. Kwe, gani ku matu kwe élevage. Muntu ba kuvumbula mu 3 heures du matin, c'est-à-dire esclavagisme ya ngolo. Torture kuna na tolo ko. Mina mi kabanza, tatala ka batuka na zolo ba ndombi ko. Allez vutulu ku bonga ka wana, nguria safula, wakaka wutu mokene teti, belle-mère andi kulu mugweru ko mupfuki na manke. Koko tulisiri nguria mpasi, torture za ngolo, ka bo kasa, kani, me dinga na ye dinga mipata. Bo ngana busafu bo mpila yina tala mu kwe dinga mpeve mba katambula bo. Mu kwe dinga mpeve mba katambula busafu mpila yina. Ka mu mipata tambula ka, tambula. Mene ni hana ni belaka na révolution mu bantu. Luwisane, tuwisane. Wubuta na bati zoba, na bati mputu, na bamputu, mu kela lulendo lwa tula tata Mpungu mu kati, yani, na bunsafuri kindongo, kiani mu bungu dia bima bia bilembulukani tata na mama katêle. Zingu ti bu tiwa, zingu ti bu tilumba. Mbolo ntila levu, bungu Kongo dia nlongo tutama kwenda. Kongo dia nlongo lo bantu ka bazebi ti dio ko. Bungu mayela mena mutu, moko ma batokolo balongesa ma bata mona. Sala wabâ na mbongo zazingi ngati zingu tiaku tia babu, bote, ni mio ka basiri mu ndungu za bantu. Kâ ntete mu mipata mizi, luzingu bwala toko bela. Hana ka bata banza ko. Ça veut dire que l'or et l'argent appartient à Dieu. Ngati be wunini bantu ku nsi a mipata, belandi kwa mipata. Misariri kwa bantu. E bata vwanzakasa mpe ntoto, nsi. Allez, beno luna kimbangi mpe, luvutu lukwenda muna nzila mona lutekese bu kantwala. Lemvo no mbele na ntambula lo, kani kala manima ko. Bungu, wo baka na butieleka, ntungolo baka nandi. Bungu mana tambula buze, aba zonzelaka le Messie. Mvulusi nsilulu, muntu wa nsilulu nani? Bantu bo batala nge bakutambike na basasa bungu bena na ngangu. Ka batama lenda ko. Nge ba kuheni bia nkama kulu, tina sunga bantu. Alors nge vutu kwa sikirila bawu. Moni tia kuma lo katula. Beka mafwana mafwa. Meka zikasana. Bimfwa ba meso. Beka kwe natasane. Kwe ba sukina. Nge wena meso mole. Tia batêla ti kani nzila yoyo. Mabenga yena. Nzila mbi. Bungu ba bata kwe faute ka batama zaba ko, ka bata mona ko. Kâ nge wena meso mole ka ba batekela ko ni bo batêle. E ba ni bo basiri. Nge mpe ni mole ta kwe yende. Ni boyo ko boko ni makubala wa kwete. Nge bakubikiri nani? Tizoba. Nge ta mona ko na wasungika ko têla kwa tata ka bawu ni bo batêle. Ni bo ta bwana mu lusambulu na mu nza mwamu. Nge we ntala mpeve nge yizibukiri. Nge lwengele, ka buzenge bweno bo kata vutu kwe, mbo katala ka ntambula ko mebo ni bakila mbongo. Abo nde tambuli kwa. Bongo ti mweni mbi, ni mweni mbongo. Tiri ni mpasi nsatu. Ka peleko nsatu lendi ya yomboka kwa mpe ngeri. Lumbu ti buta, ya kwa mpe ta fwa buta kutuma. Buta kutuma ma. Ni mu zolo tê bu, tavumineno kinlongo kie mu kati dieto. Bulemvo mutima ko bu lenda kwa ti nzeri tambula busafu. Tambuli bu kazebi ti kimpeve kiandi kitama kula. Tinsuni wa butieleka. Ambi mpimpa na muntu taka wa. Ndunzi, kilunzi, nitu. Esprit, âme et corps. Ambo mbia bitatu ngana nawe mu kuluntu. Musuni. Ka bu tutomo salaka wengi nani? Ni musuni. Ka zebi ti mbeta nti kwa yenina. Ka nani tomo salaka timinu tia tingi. Muni ko suka na nge mwana muntu. Ntiangu nkunga wo, bimfwama bia nza. Nga tia ka luzebi awu. Ntiangu nkunga wo weko. Mboko, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu bungu dia mavanga ma mpila ya wuyo. Ka tukwiza sambila ko tuta lengasanaka buzoba. Tuta yikasanaka buzengi. Nkani. Tukwizi sambilaka ngatu ta papu mu kataluka. Tuwisane? Ngeta. Kaka mu kwe bonga matako, mu kwe kubula bantu. Mu kwe bonga tsabi makani. Talubuleno bantu mu bunzonzi. Nsunga ba. Mfumu ni mfumu kwa baka. Ka ba wa mbi, ka ba wa mbote. Bu katiri wabo, ka be kwandi ko. Nge bwana ngangu zaku tena sarila ngangu za nge, e tena tegana, a kwizi tiela bwisi. Nge bu kadukisa ngangu za nge nunga luka nunga. Ka ko na ngolo zi ko yirikila musamu ko vunguta kwa, nge kwa ta mona mpasi za mpamba. Musamu dukisa wuta wa lenda dukisa. Ku lenda ku tala dia meso, ku nani ku timunu ka ntangu estomac zeka zazingi, tension zeka zazingi, mbo yilawuka te ku 18, 19 000. Muna te mweka kombe ka ta kwe turi kwaku. Bungu bu ta kwe banza misamu milombo mu nkunku za beto. Bu ta kwe vundakasa misamu milombo kani tata na mama bu katêle. Tabeno beto beni ka tuteke landi, ka tulandi landi, ka bwe budeleke. Kongo dia nlongo, tuta kwenda Kongo dia mpa. Ntia ba tokeni ntwari sikumiri, ha? Mina. Nza yisitukele, yayane, yibebele. Bantu bawumukini, bantu batumolo yayana, bunsunga bata vutu bwa zaba. Ka basolele beto na beno tasunkeno bantu bawumukini. Beto na beto basolele. Boko bawu batokolo tekela kwa babakilaka ko ka bata tambula ko. Beto tatekela mbo tatalaka ba yokela. Bawu mpe nzila ni kanga bakwe kanga. Beno mpe lusololo mbo tâ ti mu mpe ntala tuka tala, ka bwe luvutu tatamana mu vanga mio mia beno. Ka tamana ku sari tia tama kwe diati. Ngana tindoki tia bata vutu tunana kawa. Amu ntama ndoki nkana kula tina babele ya tina. Ka balukila ka luzebi. E ndoki, bamuyokele mu kufumba. Ami ntangu ya bakomba ndoki mifumba biri ko bayoke. Ngeta. Tindoki ni hana tia manisa na ngolo biri mo vutu tinaka bandoki. Biri ko yoke bandoki. Bu bika ta ko yoke bakuna, bako bandoki babatikila. Allez, tindoki. Yoka même ndoki ni vunisa ta ya vunisa. Bunganga, buna ka muna sama sama, ndala tala nganga yine, bu kanaka mwisi, bu kasake bu. Ni sa kwa ti 30 kilomètres, mo kwenda mu malu mpimpa na mpimpa watêla nganga yina, yizi ya katala beno. Ka bo mana sa ba nguria nsatu fwa. Ka kuna muntu kuzi kusa consulter, sa kwa ti 2 ans, kusa mona muntu kutêla ti za nsala bunganga. Bantu beka kulu nsambulu. Ni wuli sa kwa ti na tiri ku disu ku ntialu kaya. Wuta vulu vunguta fioti ni mazi, bungu mazi bu kata sa bo mwa nkama wubawukiri, hein? Mu bungu dia nkama kwa ntia bata wumuna fioti, buna ka bazenga nkama yo mpe, baba nsoni bavutukana, bapatakane kwa. Ntiangu beka ta kuluse mure tivuku, wumuna bata kwe wumu. Ka beto na beni, e batêle ti, e ndala sunga ka bayaya na nzila. Batêle no bakala mu nguria nzila, bezi bakota mu Kongo dia nlongo. Tabeno na vumi ya kinlongo. Na vumi ya kinlongo. Salu ni tio tio neto. Salu ni tio tio neto. Tata watuhana biabingi. Tala zulu banwanisi. Mbandu ka mbandu. Wo balari ku lulari batuka. Wo balari ka bena koko. Ani bazabila. Ba professeur mpe, ba chercheur mpe, batele mpe, kari nako. Ka bu bala bayaya balembolo ba scientifique, balembolo ba professeur, bele vundumuna, mu RDC ti kula Ngola, tilari tiko. Bata vova mulari. Na mipele mieko, mulari bata évêque ntete, ya ku matu koko, mulari wena. Allez, na ba chercheur kambo, be na professeur, ni bo yaka zaba tio balari, ko biri. Ama kata recherche kwa biri kwe sema bakira professeur. Mieko kata rioka bazebi, ha? Mieko. Boni bo biri kwe bakiri diplôme, kanta batsala ku mulemvo awu. Bungu, ni bala ya se bantu. Na bisambi ni bala ya se bantu. Kazebi andi ko, mata mata kata kwe tula mu ndunzi za bantu, e bantu basiri be mpe ki minu, ni mwendo buna be kata kwenda. Bungu bungungu buzingilaka munekene mura butire. Ngeta. Ka beno lusi bakula nwanisa luka bia nwanisa. Nsangu, biabiansoni ka bia bonga ko, biabiansoni ka bia tambula ko. Bwe tambula ka buta bako, ka buta ma bako. Wamana tâ ti, namana vulu samu siatire ka ntama, salu tia meno ti kabakana. Kusana zubula kani nwa. Bulu kudusano kani mbembo. Wutatela nge nsibu meka ni ku kati. Nsunga bona. Kana mana dukisa ka baba bingi bena. Bakunkutakana ka meti mbakiri, kele. Bulomba, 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 bulumanise bukwe tula kuna nzo aku. Kuna ku basarila, mbo basala mona ni ba, ha? Mona, kani ndosi mbo basala za tamba. Muntu wa kimpeve ni kuna kasarila. Kuna tutumuka muti nsuni ko. Muntu wa mpeve, mpeve kanwana mvita. Ka beto na beto le bantu ba kimpeve, muti nsuni ta kwinwanina, ha? Mvita, nga ti tabaka nti. Nga tatula ntia wuma. Ba musiri katarile tio beto na beno. Wukani, tatela meno, mpasi kazi. Ka lusalaka na usine salaka mata. Bon, ka ma mata luta sikila, kuta muna ko tika buta ba. Beno ta dinga na tima ta lugana tata Mampungu luve. Baba kagana mayela masala usine za mata, bungu die ko na nsansa. Beno ka luba lugana, ka lubanzila kandi kuna. Banzila buna bulendi lendila, e sila buna butama banzila. Tuwisane batata na mama. Ngeta. Beto na beno. Ni bu tukoka ni bu tunaka, luzingu lwa beto lwa beno luna lwa kimpeve. Mipata, wo mena, nguria sa, me lungana ka 1 milliard lungana, munu vini mu ka ntoto ni dioka timpene te mu balabala. Nsayi ya yingi banana, bungu nsatu bwe dimina. Meri ta landa? Bwa bubote bwena muni tomo vuka. Ka, pamana tâ ti timpeve tia bika, ka bu bâ ko, botela bonga bima, ha? Bien. Bungu dia nti, ni titekele. Ambo mpeve, mu mpata ni sansila yo. Mwela ni mu mpata. Bu kwenda ku lupitalu koko, mwela kwa mana bela, bu kwenda ku CHU, bu kwe ba hospitalisé mwela ku wasiri. Ambe bimbevo bia ta lembana, tala fwa bata bingulu fwa koko. Bimbevo biakaka bina bia mutantu. Mutantu bakasakala mu nge yandi kata tusa pare zanzo kata ni mona kani tima ko. Bungu mu mwela ta belela, mu âme ta belela. Diambu ti ka ba docteur ti mpe wena mayela ma kimpeve, ma kuta ti kani. Nge katuka ku lupitalu, nda dingila ku ti hata, nda samba. Ka bo bena mayela. Ka bakaka bo kazunga, kazunga, no kakukwika kwa ntumu ni malari mamingi kata vutu kuyika mu nitu buku bilongo bia mpamba kata kutula yika poison. Kata ni zaba meka yirika mu nge beno pfuna ka kufuruna ka be mwamu. Ni ntangu ya mpamba yitama yoka, a ku lupitalu balembane, a ngwala yaye, afwiri. Ka nkundu kwa zaba. Nkundu kwa zaba. Biaka bia mwela, biaka bia tinitu. Yo bia tinitu. Ku lupitalu buka ba, buka bu. Bungu bata tala bazebi tuhana bilongo tusebu mboka wasa. Ka tala lupitalu, tinsuni tia bela, mwela wa bela. Vula vula bimbevo bingi bia ngolo. Mu mwela bitoko tuka ka biziri mu tinsuni. Bo batâka ti mwanza bamulosele. Mbasa bamulosele. Mu nitu kwizi bwaka. Mu mwela yikotela, mu âme yikotelaka. Vula toko buka mu timpeve. Bu luka buka mu tinsuni bu bele. Nga bu lusaka ku mbasi mu tâ ti, bo ta buka ka tatu bilongo mpita ntimuka ka yita timuka bungu, bo tâ ti nguri ye mu kati. Âme nguri ye mu kati ni âme. Meno nsa ka tutama zaba ko. Kani zo ni ngangu za tula tata Mampungu mu beto tabutukila ye kuku. Ntangu tata mwana bako tâ ti bu, en Afrique centrale, vous êtes des lâches, tamu hana mpemba. Bungu nguria ngangu zo tukana tu mona sasa yomboka, tole sila kwa timinu mu mabuku. Watoko tanga buku dina mu nguria mayela. Ka beti meni beti butu ngwa siri bia yomboka. Wele sila kwa timinu mu tata tingandi ya kuneke. Ka me mu nge beni wuta mona mieka ni mia wa, mioko. Nsangu tutama timuka. Kamba tutêle ti, tatu ko ba beto kibeni. Nsamu ni nsamu toko yula kati ya. Bantu beko tumbukene ntele kuna Mputu. Mpasi luta mona, salu luta sala. Amazuzi, awana lubangulu. Mama yo kata monene tibuku. Kâ ta nuna nuni. Nsangu ni nsangu ni bandozi, nsamu ni nsamu, kabasana tu, kabasana. Tuzonzele bitini ya 14. Wakota mu groupe yi. Simba, yandi bena tuka sa découvrir. Aka matu ye, nani nguria landa, ni landa, bu sa kati madiambu nani, ni bio kani landa. Bu ni landa, ni landa, wa bu tile ku nguria mvita za kula ze nandi. Ka bu ni landa bio, ça me conforte. Mazuzi, vutulu kuntambikila 14. Nani yandi lusongele? Vutulu kuntambikila 14. Nsangu kabakiri ko kata kwe sarilaka. Bamuzonzele chiffre 13. Bamuzonzele, donc, nombre 13, chiffre 8. Nsamu wabele kata baka nsangu mpe vita mulwengesa 13 na 8 muzonzele. Yandi wele bonga 14. Tele ti, ambe, tia ntete tio mu 14, égale mvilukulu. Tia mitatu tio égale hata bantu. Wubonga 1 plus 3 égale 4, ni ma kedika. Wuta bonga 8 yo lweka luzabu. Yandi bendi bakiri mvutu madiambu muturi. Mbangi zini zawu, amuna be. Ngeta. Audio kasiri, ni zonza kata zonza, me nsiri audio ni wa bataya wa. Kata mona ne tie buku. Yandi mala kwa kena. Ka bu nzonzi bwa 14, bakuri bo, mba, nsamu miandi mia kata bangurula mu 14. Ambo ka beto twa mbongi. 15 ans. Bakaka bazebi ko ti mbakiri, yi, ka bwe nta zo lota. Bo ka nionga ka tukwe nionga, fwema ka tukwe fwemeke. Dinga ka tukwe dinga beto sambiriri beto sebu, ka bu taba ko, moko ka tukwe yaka mbe mama so be kumbikuriri. Ka nguria nzila ba kuheni vukila ku tayisila. Ngolo ko. Mama no ka tata ti bu batikiri musala. Elle commence à s'en sortir. Mfukani zake kata ko futi. Bisalu, ndambu na ndambu ni mbila bia kata ko kumuti. Matondo kata vutula. Tata ti, ambo ka ba kwe bonga mu bonga, vuka ba, vuka. Vuka. Ambo ka beto ta nyema milembo, bo te lomba vukila ke. Mfuli yeto. Mwana tambula. Mwana dia. Mwana bukolo. Mwana fwa nsatu. Ni hana batele, ni kwizaka mbongi suku kwa kwe kubisaka, kubakala kaka ni tima ko. Bunsana bwa kwa kwizi kukulaka wowo. Kudingaka kwa longoka na wakula. Ambe dinga walongoka, dinga wakula. Ni hana zibukula miamiansoni na mbwabwansoni. Buna batata na bamama, ka yandi kaka ko, bena babingi. Bena babingi. Sakila mwendo, lozi mwendo, bonso butele kwandi mama mfumu mbongi, mama zebi. Nsangu mwendo zita kwenda. Ka nsangu ako za meno zita kwenda. Salu tia ngana tita ma kwenda. Bungu meka kwa ni zonza kaka. Ambe beto bingi tuzonza. Meno tubangula beto babansoni. Ni meno tama yirika. Mbandu ya wunu. Beto na beno tasikameno nguria sikama. Bu tama zonza mvita nguria ngolo yena. Mvita nguria ngolo yena. Ntomono ka bata zolo ko ya bâ. Ni nwanisa bata ya, nwanisa ntomono. Ka beto na beno tusolo, tamana lembana, tukene manima. Mwe tata tio nguria landa batulandaka. Muntu we kwa mbanguru, wantele bu tata Malanda, zulu kura dukiri wa mbuki. Tata de kwa zonziri watele buti. Tata Malanda wamana kala manima, tazaba tio kupatakana. Muntu wantelele wa. Tata tu vidéo zi nguria landa ba, landaka zo. Landa ba landaka zo. Muntu wantelele. Ka tukutele kami ni ba wuri mana sa nguria dema yaku. Wa kutieleka. Bon, meno mana tina kwa nsatu. Na mana tina kwa mpasi. Na mana tina kwa kansi. Salu moni lenda tio. Katu. Na mana baka mu bunkuta. Salu moni lenda tio. Moni lenda tio. Katu. Hana kadelakane musamu tu, mu bungu dia vuka, mfweti kwe wasa. Hana lembolo delakana musamu tu. Ka mfweti kwe nzena na sawu. Nga batêle ka tima mpeve. Sa ku beri kutulila. Baka lwenga, batoko lwenga, ka mutu ngolo basala. Ambe lumbu titi. Ngwala kutêle mbila. Ya nsayi, ya nguria nsayi. Kutambikiri mpe chauffeur kwizi kubonga. Ka mikumira yandi beni. Yiza ku malaki ma meno, kanti matu fête ya meno kwa. Bi kubonga kwaku. Nge kuzebi ti. Nsayi na nsayi. Wele kuna mpe tala nkembo ka invité d'honneur. Ni karakata, karakata, mama ti miyokele. Ne. Buna ka wuta kutula ku nzo. Amwele kwa wuta tala distance. Angwala mame. Angwala yaye. Kuna ku nsayi bele, lufwa lusiri bwe ku nzo. Anti kuzisa. Nzila kuzitila. Ka kuna ku nsayi bele, kuna kata kutula nzila kuzitila. Mboko mpe demande yeko wasaka ya visa. Bo ka buta batsaka mu nzila pamuka kuna mpe appel turi visa ku dukiri mbasingi mwendo ka kwenda. Bo ka sa. Tiya. Eh, batata. Luzebi ka toma to ba hypocrite, eh? Te bantu bisu ku nsalu, kaya. Wowo ka yina ntondo ko. Ku nsayi bele wuna ka lufwa di. Ame nsayi bele ku nsambile tina kwa ni nkembo. Ame fwa ko funi nsangu ndilili. Mbuka mbe mviza mbakiri nsangu nta kwenda. Ngana kena ntondo. Ka bu tuka bati samu tuka sambila. Me bu nsiri bu. Ambo basiri batele. Eh? Ah, bari, wuna wuri kuza kusambila. Ambi mwatu bungu ngala feto kasini buna kata mbigani kako. Amu tuka sa mwatu. Abungu, umbele dila kuna. Ni hana tata Kimokisi, dika ngati bu kazebi ti tata sukiri kwandi ngati ni boko. Kaka ni boko tika, bobo kanga wasiri profiter. Tata Kimokisi ni kwika kata, kwika. Wa butieleka. Kasala buzengi, nga nguria mpasi zi muturi. Kasala buzengi kamona kwa sika tata fwiri ka zengomoka. Nga nguria mpasi nga lumbu ti ta banza nga kape, meka meka. Kateti yandi wele, mene ti bakala nzeka. Eto mwa songele mpe nguria ti, bakala. Bu kata ba kuti mpe ndiata kata, ndiata mu kupe. Ni buna muna mpe ngolo za tomono yeka maza zingi. Bu kavulu banga nga ntangu za kafwete ni. Ngolo mpe za tomono mu yeka maba, wa bwingi. Kata tala bubu kata gemisa. Akana muntu wa mpeve ni bo wuba. Ni kuturula, kuzengomoka ni nge wa nsoni. Luzebi kanti mbangala ti fwanangisa bwele ku fête, nsayi ya yingi. Wuta kutuloka nsamu fwanokene. Ka ku nsamu lufwa wu kunokene, invitation kaka yizidi visa kakwenda, yiduku kukana, kukana taka katioma kakwenda, zimbakana ti nsamu lufwa wu bwiri. Nsayi kutulu baka. Muntu wusasa muntu wazika ko. Ka wuta sala zika menzi yene. Ka mu lusambulu kata sambila ko, raison ko tuka ya bakila. Ame samu lufwa ku mbwiri. Eh. Nte ndandu ka kusisiri. Ka wuna wo mbi ko, me mpe fwa kani fwa. Kata zaba ni dila ka sabi ku. Kati wiri, eh? Ngeta. Mbuti ni fwa mpe ka nzebi ato, ka tala mbazi mpe ka nzebi ato. Ka nsungu wamana sala, nsamu wa mbote. Kati wiri, eh? Ngeta. Ni batele ka tutina kandi ba ndoki. Muntu wa mbi ka batina ka ko. Ami nsangu za teza mwa mwana zana mwene. Mu kati dia nzo ke kuma ke sala kwa mona kwa kwena. Ka porte yizibukiri. Teti kani tina nkangala bomi, kuma nza ta kuza zinene mpe zaka ta honda. Teti kani lutina ko. Teni panda kata, eh? Panda. Kani lutina ko. Nzila beno. Ka yandi kaka ra wusa, ko beno nga busa ko kete, kanga muka nsa wuma. Meka, meka. Abo buta sa mu nkuta ya ngolo zifutulu, yika ma kusakana ne. Yandi kapanda nge mpe, eh? Panda. Oyo ka ngurumba kabaka. Ka beno bingila bunsana. Beno banza bunsana, e ka bo yo ni mvutu. Kani. Tuta wisana. Nsamu ka batinaka ko, ka mayela ba tombelaka wo, wubakila mvutu. E mayela mu kumutombela mpe tomba, buna. Wuta banza vuka ta ko vuka kansi ko ni nguria nimbuka ta tomo kwe, nimbuka kwe tomo timuka. Zaba kana kwe dinga ya mvukulu. Dimba mpeve, ntia wa tata, tekisa mpeve ku ma ntwala. Bu dimba mpeve, bo zaba ka ntia wa manene vukila, ka yigana lele bo vukila. Kani makwela kwa. Mpasi Prado kwa mona nzo étage nandi ya trois niveaux na carreau, nge wuta mona kudingiri makwela, nge ntilu wele. Wuta zaba kuna manema kuna kansa bima, biye kuna. Alors, wuta kwiza mure musoso kwa balengese bo, wuta mona yandi ka yandi ako. Kansi wuta nguria mvukula nge, ni koko ibre. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Eka sukulu. Banlongo tukwamane. Ingeta. Me namana kulutina nsoni. Ka tusalasana ko. Ah, namana zonzela musamu ngati ngandi fwemene, ngati ngandi niokele, ka tusalasana ko. Ko nge wulendi bâ wa mpasi tina ta wa tina meme ka bazonzela ndu. Ka yandi wuna kaka dinga kata dinga bazonzela ngati kavukila. Boni bu tuka sa. Zonzela tuzonzela. Akambe! Nga fiandi tika boni. Mu bungu dia nti batata na bamama. Me haha nzena. Tiandi kata wulutela, mbote na tisonga. Beto batwe kintwari mu timpeve na mu tinsuni. Taseno mayela. Meme sibile nzila. Meno cible nzena têlo mu lumputu. Meno watanu mu nzena. Ka sa mayela ma. Sa mayela ma. Ntantu dinga kata dinga mpila zaza nsoni. Mu timpeve na mu tinsuni. Ka sa mayela ma ko, tata sa mayela ma ko. Beto batata ke mekesi. Seno mayela. Ntama kwa metuka, ye tuyokela. Wo babandakanaka, wo babaya kayi bubu. Seno mayela meno. Me ka ni bwa ko, na mana bwa buzoba bu, nsiri, bu kwe tambakana miku tariri, masumu ka ma bandi mvukulu ko. Mama na bandi mvukulu nge, mbi nsiri mene yeka ngolo zingi, nge mbo nunga, bungu tari wayirika buna ngati meno na bwa. Ka tala me ntimbiri nge wule dia kuna bwisiri meno. Kubwisira me ko nge beni, bwisiri kwaku. E mpasi zi mona ka zi bandi mvukulu ko. Tumona wa muta ku bitela. Tala mutoto twa nkaka mu mbandu mamu. Bakwa bakokesele 18. Toko ti bakana ntisi kwa kenko dia mpila ya wuyo. Denti bantu ndambu na ndambu, bu kata sebu, mia kata mona. Mboko nge mina miamiansoni wizi mia dinga nwanisa mio. Wizi mia dinga kabakasa mio. Nge mva ku tata mama, tuka lumbu ti lumbu. Kwa na toko lutela, abi lumbu wana wuka nta vulu zonzela. Tambula, tambula, tambula. Kutambula ko kala bika kwaku. Ka ba kwiza kusa shosho mu, na ka ba kukoka wizi. Zakala kwaku lembo kwaku. Kwiza na badisi ku nsalu, kaya. Bu tambula, tambula mutima mosi. Bu kala, kala mutima mosi. Bu tuba babingi sala tusala. Bu tuba feti sala tusala. Ka ku diani nsweki nlemvo aku. Tala mbandu za yoka nsweki za badia. Mu mbandu ya wuyi. Ah, mama wa ndombi. Bu nta lutela weno. Ka nta wata zo, ka nta zonza zonza, buna ko wuma mita tuka. Weka wa nkuna bilumbu. Ba meno beka ta zungilila. Ba me beka ta kotela. Bena ni tuna balembolo na ni tuseno mayela meno. Seno mayela meno. Bakamba mu lumputu de près ou de loin. Sa mayela maku. Bu kwe dia nsweki aku ni kutarisa. Buzoba mpe dia bu diaka. Ana sakwa bungana na zaba, kanso tambakani. Ah, enkabi, enkabi. Mbi ntama yatuka. Mbi ntama yayala mu ntoto, nsi mwamu. Ka mu mbandu ya wi. Bantu beko ka wa balutela. Bantu bata ma kwiza, bata kwiza sala. Bunsungu bu ta kwiza nawu, ka bina na tiari ko. Wa batoko lutela kaka. Tabanzaka mpe depuis 2008. Bantu bakabidi wa monaka ti bakufi na bakufi bena. Bantu bana ka bena ka bazeba corruption. Ba bunsungu aba bazebi. Bunsungu bubele. Kani, e lumbu ti bungwiri wo, mbazi za nkanu zi kokele. Sala kwa wo basala. Ambo ka mbazi za nkanu, les justiciers. Ambo ka kuna vutuka funda, kuna kwe swama. Bakwa bata kubakula, nge kuta kubabakula. Mbazi ko za yizila kati dia kimpeve, badingi baviluka kwawu. Beto lwa kuni baba ta landa mambu. Kambe bakisa tufweti kuba bakisa. Ambo ka beto tufweti kuba bakisa, tufweti lukota mu buzengi. Ambo bawu ni bavutu bakila ngolo. Bungu bawu bisi kutubakisa. Beto nta kuba bakisa. Tia tata ka tusila mu tiyaka ko. Tabakuleno musamu tabutukila. Tabatuke, tabakula salu tufweti sala. Na salu tio bakutambikila. Na buzengi bu tasa mpangi'aku ndeko. Bwe wayokele mfunu. Mu buzengi bu tasa mpangi'aku ndeko, salu tio bakutambikila ntoto ti tata nsoni ti tipatakane. Bungu dia buzengi busiri mpangi'aku ndeko. Wuka ndambu muntu. Kadingwa bangula muntu wafuluka. Na walunga. Buna tazanguleno ngangu, tazanguleno mbweno. Yaye, kunwana mvita tukwenda. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda ngunza. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda makesa. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda tata. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda mama. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Yaye, kunwana mvita tukwenda. Ah, bali mbundulu kuba mwe. Tata unzangule, tata, yeza unzangule. Tata unzangule, tata, wiza unzangule. Tata unzangule, tata, wiza unzangule. Tata unzangule, tata, wiza unzangule. Mabanza ma mabi mana kutula katila zimba, sarila ngolo. Mabanza mabi mana kutula tala bimoko bita mayoka bia yaki, yaki. Sarila ngolo. Zaba ti tanu kwa nsita za mbi. Bo babakila muntu, nsita zitoko kota za zibi. Bonso batâka muntu ti tifula. Wuna nandi bamuta malari ma bamudila. Buti babukaka muna kati malari ma mabele nandi nsaka fwiri. Kansi bakudiriki. Bakutêle tifula tia malavu. Allez, bimbevo bia bawu bisi betula mu mwela aku, betula cirrhose mu mwela aku, mu âme aku. Allez bantu, malavu ka ha meso ma bantu wakwe ma nwini, ngatu bazaba ti malavu kata kwe nwi. Allez buna timbevo tia kutiduka. Eka malavu mana baki kone sularina. Kansi babongeleke. Beta landa. Ngeta. Nsita tokolo kota mu kati diaku, mwela aku ni kurula kata kwe kuruli, ni bendaka ni dia kata kwe ti. Allez, tisi moneka ku bantu. Allez, beno mu sarisa muntu ni hana tutêle ke tokono kanga mfula yina muna mwela. Muntu batêle tifula tia malavu. Kona wabaka ti lusa ntumbu tifula tina tiwiri. Bu lumusarisa tifula tina tikatuka. Nsita zina lukuma ze mu kati diandi tako mutumi, keno malavu mamingi. Baturi tiwuta mu yandi. Wi kata mona, nwa kata nwa, nsayi kata mona. Kansi ni bebesa kata bebesa nitu. Kasira yandi beni ko, sa bata tieka tifula. Bakutêle tifula webe kana batata babingi. Ngatu batata mbe, yala kabele kwe sari kintsanga bwene bubu. Kansi mpuku munu kwa baku, si, nge bu ta mona ni buna bwe babu, bote. Kansi ni nimbu kata tomo nimbuka. Mpuku munu ni yina basaka bantu. E nsamu miakaka mitulaka koko. Yandi wa nkento yirikiri diambu dina mu kuta nsayi. Allez nge wule yirika diyôkele bunene. Yandi kwa bakala yirikiri diambu ka mpangi ka yaya ka tata ka mnani ka bo kasiri. Nge wule yirika, wule vutula revanche. Bo kwa tata ti, allez ntangu yita ku yifwana. Aka ngwala, me samba kuyirikiri wo mbi. Eka mu samba kuyirikiri bu ni senda beka ku senda. Nlemvo beka ku, fusu banaka. Tata yirikiri nsamu mbi kwa mama, na bonga kwa tifwanikisa terre à terre. Ngeta. Donc, ni mama mpe si revanche kaka karisa. Ntangu zakaka revanche kata karisa, wele yirika dégâts zi tomo yôka za ngolo na wo wusiri tata. Allez, nlemvo maintenant wizi sala, bwana batâ ti na monde keka futa. Ambo dégâts zo siri nge zi wele saka ku revanche. Ni bo sila zo. Ni ko amende ko kwa zikota, wo ti nge mpe, mbo vutu kwizi sa mora ka bona bona bo. Natu mu bandakana ntaba bwingi. Ni hana mu timpeve batêla ke bu, il ne faudrait pas rendre justice. Même kani mu tinsuni kwa. Enda funda ko bo bazebi yirika misamu. Ni baba mu hana nzengolo mu mbi yo kasiri. Nga nge kusa, bu nge bu ta banza, kampe kukula ta kuti kukula, kukula ta kuti kukula. Peleko samu ta yirika. Kansi nguria benga ni nge ta kwe dia tima, nta nguria tima. Bu bwana ta mona ba mu kati dia nzo. Tata wukele laba ke kuneke. Mama ta ti me mpe songa nzeka kumu songa. Alors nge bu ta kwe laba wele bwila mu nga malari mu mabi. Tiya, kuyiya. Peleko bu ta kwe bwila, wele bonga wuna ti wuta dinga muntu kagana ku tikungu tiandi. Ni bolo kasuke na wo. Nge vengeance we yiki. Ka ta tala nguria ya beni bu yeka kwiza. Tabeno na mayela batata na mama ndeko. Tabeno nguria bi sambili. Ka tusila mu tanta vutuka ni mwendo buna. Me mpe tibutu ngata tibi tia banana. Me meno bu nsiri mu nwanisa tibutu ngata. Me miangu mia nguria miamingi mena nani. Ntana sa karaté. E karaté nlemvo eno, karaté zina sa me. Yibo bunda sana minkono mia nguria mia beni. Tidi bu ta kwenda sana minkono, kusani bloquer, kusani parer, kusani tianga. Wufweti tula mu nitu aku minkono. Buna bu ka wayila watula mu bwana wo. Me karaté ni zo nasa. Me ka nzila windaka ngolo. Mu timpeve, bu ta kutula, kwe tambula misamu, yilo tambula bantu baba. Ni mu kwe bandi nsita zina zazi, nga zana mu yala mu tisunani. Exercice kwa meno. Buna kati bika kwa bobo. Nga ka nzina kani kisalu ko. Na nwanisa mbi mu mpila'andi. Me ta landa. Na nwanisa mbi mu mpila'andi. Me na tâ ti me nguria nungisa, muna nungisa mitayulu mia tata Mampungu Mpungu Tulendo. Kani bwaku, e nsangu ni ko kubiki. 56 ans kena fweti kwa. Ka nzena dégâts za ngolo ko mu luzingu lwandi. Ka zena ko ko. Ka kuna muntu kundanda mambu, ku diambu tia mfuka twe nandi kafutile tio. Hana ndeni tambula. Nzebi tia kani, beno mu lumfwila tia lumfutile, nsamu mbo wuyoka kwa. Nga wuna ti amani abatushe, kansi yala yirika mu luzingu lwandi ko nsamu sisi lutushe amani. Kana na katula tizimira mukento ko. 56 ans yeka nandi. Kana tsamuna ti kani têla, menga mana tsamuna, mpangi na tabula, ina butakasa mi lembo ku porte. Ngoni menga makaka. Ne me bene mpe milembo mimi mpe mvutu tutuka, mfuka ya nafuta. Kana kani mfuka mosi ko bandandila, mamu amani. Kana yula wuma ko ngati, matu yobe na bana mbongo na sebu na sebu, wena sa mushele bende. Ka nsela basa ko mu luzingu lwani. Ka nzena na mfuka ko ya kimpeve. Kani wa tata na mama. Ngeta. Wabu ni bama kwani guma ni sika wabama na mana benga. Si makolo tena miangi. Tani kwa yangi kwani kwa nsoni. Kana wuma bambakila ko. Mu tinsuni, nioka miyoka malembo ya lembo. Nga meme nti meti sona mana kamena ko. Diambu ti mu bizingu bia yoka. Nga mu luzingu lwa mu ka wena muntu kuzi kundanda mambu ko. Obu ndamuka bu kunsebu, bu kunsebu. Ka wena ko ko. Buna bu nulendelaka ni buna ni bwe siri. Bu ndomo lenda ntarira mesi, ka nzaba ni ba complexe ko. Amu mvula zena ngani mono kwe, bapana batika na camion, bibo mpangizani batika bubu, ni via we tika bien, camion ni sirikwe, na vutuka fwe nsatu, na vutuka dibi bia mvungi. Ka nzena ko ko. Tuwisane? Mu mbandu yi kinlongo nunga muna. Nunga. Wata sala disu ku nzaluka ya bwa bafuti. Bwa. Bungu ba bunsungu bafuti. Moneka. Mulemvo na mene bo kwa nzina. Bu tio ni sa ti bantemekela ntoto nsi kana na bisalu biole. Bia musuni bia na yena na lemba na bio. Ka ti ti ntambulula, kani ti ni kwe siri kingolo. Donc beni zala bonga liwe leno kasama, kumuri bisarisa kwa kani. Balu yiri. Sari, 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 saka. Lukwe tula kunda lo vunguta. Kani uka lo vunguta, tako vunguta, kwa ntole mu biku na sari, sari, sari. Eka matoro tala sari, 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 sari. Ni muna mutembe tatu, mante munde muna tatu. Leka sukulu.